Keumudian meukawen. Nyan ka peureulée-peureulée keu ureuëng inong, meukawen. Seb saboh, saboh. Han seb tamah. Quran ka geuteutapkan trok peuet. Peusaho ju, hana masalah. Na payah lakée idin bak peurumoh peurtama, peurumoh peurtama kon mak dah, na payah lakée idin. Ka, hana peue-peue. Teuma peue salah lôn peugah? Hana salah. Quran meunan geupeugah. Geutanyoe ureuëng inong, meunyoe beungéh geuseumadu, nyan bék beungéh keu Quran, yue sapai lé. Di Krueng Mané di Sawang, ka lheueh kamoe jak peuucab saboh pasangan. Pakon gara-gara jimeukawen laén sampoe Quran jitot igidong. Kon cukôp jeuhet. Akhirnya jak cok kamoe, lôn watée nyan keutua MPU, jak keudeh, trok keudeh meurumpok keutua MPU Sawang, akhirnya tanyong keusadaran, meunyeusal, ucab dua kalimat syahadat. Kana jeuet kafé teuh. Jadi, kana nyan, dalam masalah kawen dua tanyoe pun bék that saideuh taraba aju, bék meunan. Taeu lé mak aneuëk tanyoe bék jeuet keu neuraka. Kemudian, dalam perkawinan le hal-hal yang harus tapelajari, ila, zihar, khulu', fasakh, dan sebagainya. Nah,